Pa Prome Minister Eman awor ta hopi kla ku Aruba konosé kiko ta e asuntunan ku ta spanta Hulanda ora di trata nos finansa públiko. Di mes forma e ta sigur tambe ku na e momentunan aki Hulanda ta komprondé bon kiko ke men pa respetá e forma ku Aruba ta interpretá statuto. E pensamentu aki di e prome mandatario ta bira evidente despues di konosé un opinion resiente di Ehekutivo Konsultativo, Konseho Konsultativo. Aunke ta duna rason na Aruba pa loke ta su Konviktonan, E prome mandatario ta kere ku Aruba mester keda humilde i miho buska kiko por hasi nos mas fuerte komo Reino. Nos ta keda kòrda e momento aki ora a presentá presupuesto 2014 i e seri di akontesimentu su tras. Konseho Konsultativo resientemente a duna un opinion riba e punto di interpretashon di kiko mester a pasa ku presupuesto 2014 i e tema di e dekreto real ku instrukshon pa gobernadó. Prome Minister a señalá e echo ku mester rekonosé ku loke gobièrnu a bisa riba e tema tabata e posishon korekto. Nos ta mira padilanti, nos tin un vision pa nos pais cu ta transcende cualkier polemica di momento. Nos ta kere den Reino Holandes, nos ta kere cu e siman aki a demostra un biaha mas cu Aruba no simplemente ta kere den Reino Holandes. Den bista di e prome mandatario, mas leu cu kere den Reino, e conferencia di Europe Meets the Americas siman pasa ta yuda duna mas contenido y comprension na henter e situacion aki. No simplemente ta kere den Reino Holandes, pero Aruba ta poniendo e fundeshinan nobo pa e Reino Holandes por tin un significacion nobo. Caminda cu no unicamente nos tin un motibo historico pa ta hunto, pero nos tin un plataforma di un vision pa futuro cu ta bay produci resultadonan constructivo y positivo pa Reino Holandes den generacionnan cu ta bin. Y ora mira bek riba e momentonan historico cu Reino Holandes por ainda por ta intacto, ta pasobra cu den e momentonan cu Reino Holandes a cuminsa perde su significacion, su motibo pa ta hunto, Aruba ta e principiador, Aruba ta esun cu a mira un caminda di cana pa duna Reino Holandes un significacion nobo. Esaki lo yuda sembra optimismo den Reino i esaki lo yuda na su turno hasi e diferensia kreando un sentido nobo di kooperashon i sinergia. E sentido di vision i di kooperá strategicamente ku otro ku Aruba a implementá den Reino Holandes mester tuma atrobe e guia di e diskushonnan i no e debatenan aki tin bes ku falta di komprendimentu di e balor strategiko ku Reino Hulandes tin i falta di komprendimentu tambe di e sensibilidatnan ku tin den nos paisnan i por ta e ta un les pa tur hende nos a por a mira di serka i sinti di serka kiko Hulanda ta Experiencia como un temor y mi ta kere Hulanda por a mira tambe kico Aruba ta considera como sagrado y e liñanan a keda bon marca. Segun Prome Minister Eman, e opinion di Conseho Consultativo ta abri caminda pa mas claridad y no mester interpreta cu esaki ta duna un of otro partido rason of no. Ningun hende tin cu busca triunfo of victoria, si tur hende cu un curason humilde bisa cu esaki ta un historia cu nos tin cu cera, cada ken asumi awor si su responsabilidad segun su huramentacion na sirbi e pueblo aki y e pueblo aki na prome lugar, Aruba na prome lugar. Si tur hende asumi e huramentacion ey den nan curason y mira e conseho aki di Raad van Advies, mi ta kere hunto nos por sali padilanti, brasa cu otro, cu un sentimiento profundo cu nos t'ey pa sirbi e pais aki. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.